J'ai enfoncé le canon du revolver contre sa tempe. Et j'ai pressé la détente sans un battement de cils. Tandis que le sang de mon mari éclaboussait les rideaux de soie de notre appartement haussmannien à Paris. Ce n'était pas de la rage. Non, c'était une équation froide. Calculée depuis des mois dans l'ombre de mes nuits blanches. Où chaque trahison se muait en une ligne de code implacable. Et pourtant, en voyant son corps s'affaisser sur le parquet ciré, j'ai souri pour la première fois depuis que j'avais découvert qu'il m'avait volé non seulement mon cœur, mais aussi mon innocence, en me faisant porter le chapeau pour ses crimes. 10 ans plus tôt, dans cette affaire qui avait failli me coûter la prison à perpétuité. Paris. Cette ville des amants maudits et des secrets enfouis sous les pavés de la Seine, m'avait vu naître et renaître dans la douleur. J'étais Claire Duval, héritière d'une lignée de parfumeurs qui avait bâti un empire sur l'odeur de la rose de Damas et les murmures de la haute bourgeoisie. Mon père, fondateur de Duval Parfums, avait légué non seulement sa fortune, mais une clause obscure dans les statuts de l'entreprise, une clause de pureté, stipulant que tout dirigeant condamné pour crime majeur verrait ses parts diluées au profit des actionnaires minoritaires. Une folie d'orgueil, gravée dans le marbre notarié en 1952, époque où les Duval croyaient encore que le sang noble pouvait laver les taches d'encre des scandales. Mais ce soir-là, en effaçant Étienne de la carte, mon mari, mon bourreau, mon fantôme, je pensais avoir nettoyé mes erreurs passées. J'avais gommé la dette qu'il m'avait imposée, ce meurtre d'affaires qu'il avait orchestré en 2015. Un rival éliminé d'une overdose frelatée dans une suite du Ritz, et dont il m'avait accusé pour couvrir ses traces. J'avais endossé le rôle de la veuve éplorée, falsifié les preuves, et même convaincu le juge que c'était un suicide. 10 ans de silence, de pilules pour dormir, de regards en coin lors des dîners chez Maxim's. Et maintenant, libéré, je pouvais reprendre les rênes de Duval Parfums, inhaler l'air vicié de la salle du conseil comme une drogue légitime. Pourtant, au milieu de la nuit, alors que les sirènes hurlaient déjà dans la rue de Rivoli, j'ai reçu ce mail anonyme, la clause du fondateur c'est tout. Ton sang n'est pas assez pur. Claire. Demain, tout s'effondre. Mon cœur. Ce traître. S'est serré. Qui? Étienne était mort. Mais ses ombres persistaient. Était-ce ma sœur? Isabelle. Cette vipère aux lèvres carmin qui avait couché avec lui pour un partenariat douteux? Ou Bertrand? Notre oncle Cupide. Qui guettait mon trône depuis les caves emplies d'essence de jasmin. La vengeance que j'avais savourée en une balle se muait déjà en un labyrinthe plus sombre, où chaque pas menaçait de me renvoyer en enfer. Le lendemain, sous un ciel de plomb qui faisait pleuvoir sur les toits zinc de Montmartre, je me suis glissé dans les bureaux de Duval Parfums, rue du Faubourg Saint-Honoré. L'air y était saturé de notes de bergamote et de trahison. Les employés, ces fantômes en tailleur Chanel, me saluaient d'un hochement de tête polie, ignorant que leur patronne venait de liquider son mari comme un flacon périmé. J'ai franchi les portes vitrées de la salle du conseil, où les portraits de mes ancêtres me toisaient depuis leur cadre doré, et j'ai pris place au bout de la table en acajou. Claire. Macaire. Nos condoléances, a ronronné tante Marguerite. Veuve 2 fois des actionnaires à 15%, en sirotant son café au lait dans une tasse de Limoges. Ses yeux, plissés comme des fentes de chat, trahissaient une joie mal contenue. À sa droite, Bertrand, mon oncle, un homme au ventre bedonnant et aux moustaches jaunies par le cognac, feuilletait des papiers avec une nonchalance feinte. Un accident tragique. Étienne était imprudent. Imprudent, j'ai réprimé un rire amer. Imprudent. C'était lui qui m'avait piégé. 10 ans plus tôt. En glissant ce flacon empoisonné dans ma sacoche Hermès lors de cette soirée au Fouquet's. Le rival, un parfumeur italien nommé Rossi, avait agonisé en bavant de la mousse verdâtre. Et les caméras de surveillance montraient ma silhouette quittant la chambre d'hôtel.
Étienne avait juré l'amour éternel en effaçant les enregistrements. Mais c'était un mensonge, il avait gardé une copie. Son assurance vie contre moi. J'avais passé des mois à le traquer, à fouiller ses mails chiffrés, à découvrir ses liaisons avec Isabelle, ma propre sœur, qui riait de ma naïveté dans des textos enflammés. Elle portera tout, et nous ramasserons les miettes. Merci, tante. Mais le deuil attendra. Nous avons des affaires à régler. Ma voix était un fil d'acier, tendu à rompre. J'ai ouvert le dossier devant moi, les comptes du dernier trimestre, gonflés par une nouvelle ligne de parfum noir absolu, inspiré des nuits parisiennes où l'on noie les secrets dans le champagne rosé. Les chiffres dansaient, promettant un redressement spectaculaire. Duval Parfum, au bord de la faillite après les scandales de contrefaçon sous Étienne, renaissait sous mes formules alchimiques. Bertrand a tout sauté, ajustant sa cravate en soie sauvage. Justement, Claire. À ce propos, nous avons reçu une requête des actionnaires minoritaires. Il invoque la clause du fondateur. Il a glissé un document jauni vers moi. Ses doigts boudinés tremblant légèrement. La clause, tout dirigeant impliqué dans un acte criminel, direct ou indirect, sera destitué. C'est pas redistribué. Indirect, mon estomac s'est noué. Comment savait-il pour Rossi? Étienne avait-il laissé une piste? Absurde, ai-je répliqué. Le cœur battant comme un tambour de la Bastille. Étienne gérait les opérations. Moi, j'étais en retrait. Mensonge pieux, j'avais endossé la faute pour le protéger. Pour notre amour. Isabelle, assise en bout de table, a croisé les jambes, sa jupe crayon remontant juste assez pour distraire. Ses cheveux blonds cascadaient comme une chute de pub Lancôme. Et ses lèvres esquissaient un sourire en coin. Chère sœur, nous savons tout ce que tu as. Des antécédents. Cette affaire Rossi. En 2015. Les rumeurs persistent. Rumeurs, c'étaient des faits enterrés sous des pots de vin et des avocats véreux. J'ai senti la bile monter. Isabelle, ma confidente d'enfance, celle avec qui j'avais partagé des croissants tièdes sur les quais de la Marne, m'avait trahi la plus profondément. Non seulement elle avait couché avec Étienne pour un siège au conseil, mais elle avait falsifié des rapports comptables pour me faire passer pour incompétente, me reléguant au laboratoire pendant qu'il pillait les caisses. Et maintenant, elle osait me narguer? La réunion s'était tirée en un supplice de sous-entendus, de regards fuyants et de cliquetis de styloman blank. À la fin, Bertrand a proposé un vote, intérim pour lui. Le temps des enquêtés. J'ai refusé net, ma main serrant le bord de la table jusqu'à ce que les jointures blanchissent. Je dirige. Point final. En sortant, j'ai croisé un coursier dans le hall. Un gamin aux yeux fuyants qui m'a tendu une enveloppe scellée. Dedans, une photo granuleuse, moi, quittant la suite du Ritz cette nuit fatidique. Et une note, la vérité sans le soufre. Pas la lavande. Rendez-vous ce soir. Le Procope. 22 heures. Un ami. Le Procope. Ce café légendaire du quartier latin. Berceau des lumières et des complots. Puait l'absinthe et les regrets. J'y suis entré à 21h55. Enveloppé dans un manteau de laine noire. Le revolver d'Étienne, nettoyé. Chargé, niché dans mon sac. Les murs tapissés de velours rouge absorbaient les murmures des touristes et des amants éphémères. Au fond, dans une alcôve éclairée d'une bougie vacillante, l'attendait un homme que je n'avais pas vu depuis 10 ans, Lucien. L'ancien amant d'Isabelle. Un hacker raté reconverti en maître chanteur. Claire, a-t-il murmuré. Son visage marqué par des cicatrices de rasoir. Ses yeux injectés de vinasse. Tu as fait du chemin depuis l'affaire Rossi. J'ai glissé sur la banquette de cuir craquelé. L'odeur de tabac froid me piquant les narines. Qu'est-ce que tu veux?
Lucien, de l'argent, Duval en a. Mais pas pour des vermines comme toi. Il a ri. Un gloussement rauque comme un corbeau sur les gargouilles de Notre-Dame. Pas d'argent. La vérité. Étienne m'a payé pour effacer les preuves contre toi. Oh. Ironie. Il t'aimait à sa façon tordue. Mais Isabelle. Elle a tout gardé. Les backups. Les mais. Les virements. Et maintenant, avec lui mort, elle active la clause. Pour te briser. Et prendre tout. Mon sang s'est glacé. Isabelle. Pas contente de m'avoir volé mon mari. Voulait mon empire? Lucien a sorti une clé USB. La faisant tourner entre ses doigts jaunis. Je te donne ça pour 500 000 €. Ou je balance tout aux flics. Négociation classique. Mais ses yeux trahissaient la peur. Il ignorait que j'avais déjà piraté son téléphone la veille. Grâce à un contact dans les sous-sols du 93 rue de Crimée. Il était endetté jusqu'au cou auprès de prêteurs albanais. Et sa menace n'était qu'un bluff désespéré. J'ai souri. Feignant l'hésitation. Marché conclu. Mais d'abord. Un verre. Le garçon est venu. Et j'ai commandé 2 absinthes. La verte fée qui avait inspiré Verlaine a tiré sur Rimbaud. Dans la mienne. Rien, dans la sienne. Une dose de digital extraite de mes laboratoires, invisible. Indétectable. Un cœur arrêté en 20 minutes. Nous avons trinqué à l'oubli. Et j'ai écouté ses confessions. Comment Isabelle l'avait largué après l'affaire aussi. Comment Étienne l'avait recruté pour les sales boulots. Comment la clause du fondateur était leur arme secrète. Un legs empoisonné que mon père avait rédigé pour punir les impurs. À minuit. Lucien s'est affaissé sur la table. Sa tasse encore aux lèvres. Un sourire figé comme une statue de cire au musée Grévin. J'ai récupéré la clé USB. Payé l'addition en liquide. Et disparu dans la nuit pluvieuse. Les néons de Saint-Germain-des-Prés se reflétant dans les flaques comme des éclats de miroirs brisés. De retour à l'appartement. J'ai branché la clé, des gigaoctets de poison numérique. Maille d'Isabelle à Étienne, claire et faible. On la fera plier. Compte offshore. Faux contrat. Et pire, une vidéo d'elle. Riant avec Bertrand. Planifiant mon accident après la mort d'Étienne. La vengeance prenait forme. Un parfum capiteux de tubéreuse noire. Mais déjà, les ombres s'allongeaient. Le lendemain matin, alors que je sirotais un espresso dans la cuisine au carreau de faïence provençale, mon téléphone a sonné, numéro inconnu. Claire Duval, inspecteur Moreau. Brigade criminelle. Nous avons des questions sur le décès de votre mari. Et sur un certain Lucien Moreau, non. Lucien Duval. Retrouvé mort au Procope. Coïncidence. Mon reflet dans la vitre. Pâle comme un fantôme de la comédie française. M'a renvoyé un regard accusateur. La clause n'était que le début. La toile se resserrait. Tissée de fils d'araignée par ceux que j'aimais le plus. J'ai raccroché. Le cœur en vrac. Et j'ai ouvert mon ordinateur. Les fichiers de la clé USB révélaient plus que des trahisons. Un secret familial enterré depuis 1952. L'année de la clause. Mon père n'avait pas rédigé cela par orgueil. C'était une malédiction. Sa sœur, tante Élise, avait été accusée de meurtre, un amant empoisonné par jalousie, et il avait fait de la clause un bouclier contre les taches de sang dans la lignée. Mais Élise était innocente. C'était lui, le fondateur, qui l'avait piégé pour hériter seul. Le document scellé, caché dans les archives notariales, le prouvait, une confession signée. Jamais envoyée. Isabelle le savait. Elle avait fouillé les greniers de notre château en Normandie l'été dernier, pendant que je testais des essences à Grasse. Et Bertrand, cet oncle Veule, avait financé l'enquête privée. Ensemble, ils voulaient non seulement me destituer, mais exhumer le squelette pour diluer toutes les parts du Val.
les redistribuant à des alliés obscurs, une prise de contrôle au style masqué en justice poétique. La rage m'a submergé. Un feu liquide comme l'absinthe avalée d'un trait. J'ai passé la journée à tisser ma contre-attaque, un mail anonyme aux actionnaires. Liquant les magouilles d'Isabelle, un rendez-vous fin avec Bertrand au Louvre. Sous les yeux impassibles de la Joconde, et une nuit à falsifier des preuves. Inversant la vidéo pour montrer Isabelle quittant la suite du Ritz. Pas moi. La digitale avait été mon idée à l'origine. Pour Rossi, Étienne l'avait volée. Mais maintenant, je la rendais à sa source. Le soir venu, j'ai retrouvé Bertrand au Louvre. Dans la salle des bronzes antiques, où les torses mutilés semblaient moquer nos vices humains. Il transpirait sous son costume sur mesure. L'odeur de son aftershave bon marché, un faux Duval, me révulsant. Claire. Ma nièce. Cette clause. C'est pour le bien de la famille. Bien, j'ai ri doucement. Écho dans la nef vide. Le bien. Oncle, comme quand tu as détourné les fonds pour ton casino à Deauville. Ou quand tu as couché avec la femme de Rossi pour le faire chanter. Il a blêmi. Ses bajoux tremblants. Comment. La clé USB. Bien sûr. J'avais tout. Rejoins-moi. Ou je publie. Il a hésité. Ses yeux porcins calculant le gain. Puis, un sourire vicieux. Et si je disais que c'est toi qui as tué Étienne et Lucien, la police fouille déjà ton appartement. Bluff ou vérité? Mon pouce est accéléré. Il avait lutté. Ce serpent. Et passé un appel pendant notre négociation feinte. Nous avons marché vers la sortie. Sous la pyramide de verre qui scintillait comme un diamant empoisonné. Dehors. La nuit parisienne enveloppait les Tuileries d'un manteau de brume. Admettons que je t'aide, a-t-il murmuré. On destitue Isabelle. On enterre la clause. Mais tu me donnes 30% des parts. 20% de trop. J'ai sorti le petit flacon de ma poche, essence de digital diluée. Inodore dans l'air humide. Buvez ça. Pour sceller notre pacte. Cognac virtuel. Il a avalé. Gobelet en main. Et nous avons continué à marcher. 5 minutes plus tard. Il s'est plié en deux. Haletant. Agrippant un banc. Claire. Qu'est-ce que... J'ai feint l'inquiétude. Appelant les secours sur mon portable. Mon oncle. Aidez-le. Les sirènes ont hurlé. Et tandis qu'on l'emportait, j'ai glissé dans sa poche un faux mail imprimé. À Bertrand, tu claires ce soir. Où je révèle tout. Isabelle. Le lendemain. Les journaux titraient « Intrigue chez Duval Parfum, soupçon de meurtre familial ». Isabelle. Acculée. M'a appelé en larmes feintes. Sœur. C'est Bertrand. Il voulait nous doubler. Hypocrite. J'ai accepté son armistice, une réunion d'urgence au conseil, où j'ai présenté les preuves, ses mets, sa vidéo trafiquée. Les actionnaires, ces requins en escarpins loup-boutin, ont voté ma confirmation unanime. La clause suspendue en attendant l'enquête. Mais la tension montait. Un violon grinçant dans une symphonie de Ravel. La police. Menée par cet inspecteur Moreau, un nom qui sonnait comme un écho-moqueur. Perquisitionnait. Ils avaient trouvé des traces de digital dans l'appartement d'Étienne. Nettoyées imparfaitement. Et Lucien, autopsie en cours. J'ai passé des nuits à effacer des traces numériques. À soudoyer un labo à Nanterre pour falsifier des alibis. Isabelle. Sentant le vent tourner. À contre-attaquer, un leak anonyme sur les forums de Boursorama. Accusant la veuve noire de Duval. La presse s'est déchaînée. Un cirque de flash sous les arcades du Palais Royal. Claire Duval, parfum de crime, titrait Le Monde. Les féministes criaient au patriarcat comploté. Les conservateurs à la décadence morale. J'étais le monstre ou la victime. Même moi.
Je ne le savais plus. Dans le miroir de ma salle de bain, au mur recouvert de mosaïques byzantines, je voyais une femme aux traits tirés, les yeux creux comme les catacombes sous la ville. Le point de non-retour est arrivé une semaine plus tard, lors d'un gala au Grand Palais, sous les verrières qui filtraient la lune comme un filtre Instagram macabre. Duval lançait « Vengeance noire ». Mon chef-d'œuvre, un parfum aux notes de cuir brûlé et de rose fané. Étiquette ornée d'une clause stylisée en filigrane. Isabelle y était, radieuse en robe Dior rouge sang, flanquée d'un avocat aux dents de requin. « Félicitations, Claire », a-t-elle susurré en m'embrassant les joues, son haleine sentant le chablis. Mais ce soir, tout change. J'ai su, à son regard, ce mélange de triomphe et de terreur. Elle avait activé la clause, un dossier complet, remis au notaire ce matin, avec la confession de mon père exhumé. Élise était innocente. Le fondateur, coupable. Et toi, Claire, tu portes le sang Duval. Le twist, la clause ne destituait pas seulement les criminels, elle annulait l'héritage entier si un secret familial était révélé, redistribuant tout à des œuvres caritatives, anonymes, financées par ses alliés. Le gala battait son plein. Valse de Strauss remixée en électro. Bulles de Dom Pérignon éclatant comme des coups de feu. J'ai entraîné Isabelle dans les coulisses. Un labyrinthe de toiles et de sculptures oubliées. Pourquoi? ISA? On était sœurs. Elle a ri. Larmes aux yeux, vrai. Cette fois. Parce que tu as tout pris. Claire. Maman t'aimait plus. Papa te léguait tout. Et Étienne, il m'a choisi. Mais tu l'as gardé. La clause. C'est ma revanche. Pour nous égaliser dans la tombe. Égaliser? Mon esprit a bouilli. Elle avait raison. En partie, notre enfance à Versailles. Moi l'aîné prodige. Elle l'oubliait. Broyant des amandes dans les cuisines pendant que je composais des symphonies olfactives. Mais la trahison? Impardonnable. J'ai sorti le revolver. Le même qui avait orphelinisé notre lignée. Alors, mourons ensemble. Elle a reculé, trébuchant sur un câble. Son talon aiguille claquant comme un os brisé. Les invités ont entendu le coup. Un écho sourd sous la verrière. Isabelle s'est effondrée. Une fleur rouge s'épanouissant sur sa poitrine. Ses yeux verts, miroir des miens, fixant le vide. J'ai crié. Attirant la foule, elle m'a attaqué. Le dossier. C'était un chantage. Chaos, sirène. Flashes. Mains qui me retiennent tandis que je sanglote. Feignant l'hystérie. L'enquête a duré des mois. Un supplice de garde à vue au quai des Orfèvres, où l'odeur de café froid et de désespoir imprègne les murs comme un parfum bon marché. Moreau. Cet inspecteur au regard de limier. M'a cuisiné, 3 morts en 2 semaines. Madame Duval. Et cette clause. Elle vous ruinait. J'ai nié. Pleuré. Invoqué la légitime défense. Les preuves? J'en avais semé juste assez pour douter. Un faux texto d'Isabelle menaçant. Une trace de lutte trafiquée. Au tribunal. Sous les lambris du palais de justice. L'audience a divisé la France. Les uns me voyaient comme une Médéa moderne. Vengeresse impitoyable. Les autres. Une femme brisée par le machiavélisme familial. Témoignages en cascade. Employés loyaux jurant ma probité. Ragot de tabloïd sur les amours incestueuses. Bertrand. Rétabli mais paralysé d'un côté. A témoigné en ma faveur, par peur. Ou gratitude tordue pour la dose mesurée qu'il avait épargnée. Le verdict? Acquittement pour légitime défense. Mais la clause s'est abattue comme une guillotine, l'empire Duval dissous. Par verser à des fondations obscures, orphelinat. Clinique pour addicts. Ironie du sort. J'ai hérité de miettes.
Assez pour un appartement modeste à Belleville, où l'odeur de tagine et de hache remplace la lavande. Twist final, dans les archives notariales. Un codicille à la clause. Découvert post-mortem. Mon père avait prévu une rédemption. Si un Duval révélait le secret et survivait au jugement, les parts revenaient au plus pur. Qui? Moi. Ou le fantôme d'Élise? Les avocats se disputent encore. 5 ans après. Ai-je gagné? Perdu? La vengeance m'a libéré. Mais à quel prix? Paris. Indifférente. Continue de fleurir ses platanes. Et je marche ces rues. Un flacon vide à la main. Inhalant l'air chargé de possibles ou de poison. Les jours suivant le gala ont été un brouillard de morphine et de mensonges. Prescrit par un médecin complice qui sentait le laudanum bon marché. Allongé sur un lit d'hôpital aux draps amidonnés de l'Hôtel-Dieu. Face à la cathédrale Notre-Dame dont les gargouilles veillaient comme des juges muets. J'ai revécu la scène au ralenti, le regard d'Isabelle s'éteignant. Le sang tachant le marbre du Grand Palais. Les murmures de la foule se muant en un chœur d'accusation. Meurtrière, crachaient les uns, victime du système, répliquaient les autres. La France, ce pays des passions exacerbées, se délectait du drame, transformant mon calvaire en feuilleton télévisé sur France 2. Mais sous les calmants, mon esprit bouillonnait. La clause n'était pas morte avec Isabelle, elle pulsait encore. Un cœur artificiel greffé à l'Empire du Val. J'avais lu le codicille dans un journal froissé apporté par une infirmière, au pur survivant. L'héritage entier. Si le sang lave le sang. Poétique. Mon père, un poète raté devenu alchimiste des odeurs. Élise. Sa sœur. Avait-elle été purifiée par sa mort supposée innocente? Ou moi? Par ma survie dans ce tribunal de cirque? Déchargé après 48 heures. Escorté par des flics en civil qui puaient le sandwich au jambon beurre. J'ai regagné mon appartement rue de Birague. Dans le Marais. Les scellés avaient été levés. Mais l'air y était vicié. Imprégné de l'odeur métallique du sang d'Étienne. Même si les experts avaient tout nettoyé. J'ai fouillé les tiroirs. Cherchant des indices sur ce codicille. Rien. Sauf une lettre jaunie. Cachetée d'un sceau en cire représentant une rose épineuse, à clair. Si tu lis ceci, c'est que le cycle recommence. Papa. Les mots dansaient sous mes yeux fatigués. La clause est un test. Ma fille. Élise n'était pas innocente. Elle a tué pour moi. Par amour tordu. J'ai pris la faute pour la sauver. Comme tu le fais pour Étienne. Pour briser le cycle. Révèle tout, mais sacrifie-toi. Sacrifice? Mourir comme Isabelle? Non. J'ai déchiré la lettre. La brûlant dans l'évier en acier inox. Observant les flammes lécher le papier comme une langue de serpent. Dehors. Paris s'éveillait sous un soleil pâle de printemps. Les terrasses du café de Flore bruissant de commérage. J'ai marché jusqu'à la Seine. Jetant les cendres dans l'eau trouble. Où des touristes prenaient des selfies devant le Pont-Neuf. Mon téléphone vibrait sans cesse, appels de journalistes. De fans anonymes me traitant de sorcière. D'un notaire pressant pour une réunion. Bertrand, ce lâche, avait fui à Biarritz, feignant une crise cardiaque pour éviter les soupçons. Mais j'avais son numéro. Et un plan. Le rendez-vous au cabinet notarial. Place Vendôme. Était un piège tendu comme une toile d'araignée sous les lustres de cristal baccarat. Le notaire. Un homme sec comme un croquant de quiberon. M'a accueilli avec un sourire pincé. Madame Duval. Le codicille. Il exige une audience privée. Seul le pur peut activer la redistribution. Bertrand est arrivé en retard. Soutenu par une canne en ébène. Son visage gris comme la boue de la Marne. Claire. Ma pauvre. Isabelle. Un accident tragique. Tragique? J'ai serré les poings sous la table de mahogany. Sentant le vernis lisse sous mes ongles. Oui. Oncle.
comme ton infarctus l'autre soir. Il a tressailli. Et le notaire a toussé. Dépliant le document, page jaunie. Encre fanée. Mots latins entremêlés de français empoulés. La pureté se mesure non par l'absence de crime, mais par le sacrifice, qui révèle le secret familial sans en tirer profit. Bertrand a bondi. C'est moi. J'ai toujours su pour Élise. J'ai les preuves. Mensonge et honté, il voulait les parts pour son casino endetté. J'ai sorti la lettre de mon père, une copie. Bien sûr. La vraie en sécurité dans un coffre à la Banque de France. Lisez. Maître. Mon père avoue, il a tué l'amant d'Élise. Pas elle. Et moi. J'ai endossé pour Étienne. Comme il l'a fait. Les mots ont plané. Lourds comme du plomb fondu. Le notaire a pâli, ajustant ses lunettes en écaille. Cela change tout. La clause s'active pour vous. Claire, le sacrifice est complet. Bertrand a rugi, renversant sa chaise. Non, elle a tué Isabelle. Je le jure. K.O. Il a sorti son téléphone, menaçant d'appeler la police. J'ai anticipé, un SMS programmé à Moreau, liquant les comptes offshore de Bertrand. Les flics ont débarqué 5 minutes plus tard. Menottes cliquetant comme des perles d'un rosaire brisé. Libéré. Les parts Duval de nouveau miennes, sous séquestre. Mais miennes. J'ai sombré dans une ivresse amère. Le sacrifice, j'avais révélé. Mais profité. Était-ce pureté ou hypocrisie? Les nuits suivantes. Hanté par les fantômes, le rire d'Isabelle dans les couloirs du château normand. Le regard implorant de Lucien au Procope. Le gargouillis d'Étienne sur le parquet. Paris, avec ses lumières tamisées des brasseries, semblait me juger depuis chaque bistrot. Pourtant, la vengeance n'était pas assouvie. Un mail anonyme est arrivé. Tu as gagné la bataille. Mais la guerre continue. Regarde les ombres. Claire. Pièce jointe, une photo de moi. Enfant. Avec Élise, ma grand-tante. Supposée morte en 1960. Elle vivait? À Nice. Peut-être. Sous un faux nom. Attendant son heure. Le twist familial s'enroulait plus serré. Un étau olfactif, l'odeur de jasmin fané. Signature d'Élise dans nos parfums d'archives. J'ai pris le TGV pour la Côte d'Azur. Le paysage défilant comme un film muet, vignes de Provence cédant aux palmiers de la promenade des Anglais. Nice. Ville de parfums volés et de secrets ensoleillés. M'a accueilli avec une brise salée. J'ai loué une chambre à l'hôtel Negresco. Face à la mer Méditerranée qui l'appelle les galets comme une langue impatiente. Le soir. Dans un casino au tapis rouge. J'ai repéré une femme aux cheveux blancs. Voilée de châle Hermès, Élise. 92 ans. Mais les yeux vifs comme des lames de Tolède. Ma nièce, a-t-elle murmuré en s'asseyant à ma table de blackjack. Son accent provençal chantant comme une berceuse empoisonnée. Tu as dansé avec les diables Duval. Pas de surprise, elle savait. Nous avons joué tard. Perdant des jetons en or massif. Parlant de la clause comme d'une malédiction biblique. Ton père m'a sauvé en prenant la faute. Mais il m'a banni. J'ai vécu dans l'ombre. Fabriquant des essences pour des contrebandiers. Et toi? Tu tues pour venger. J'ai confessé tout, les balles. Les poisons. Les mensonges. Elle a ri. Un son sec comme des feuilles mortes sous les pieds d'automne. La pureté. Claire, c'est un mythe. La clause était pour nous tester. Nous briser. Pour l'activer pleinement. Il faut un dernier sacrifice, détruire Duval. Tout. Ses yeux brillaient d'une folie douce. L'héritage des Duval, parfumeurs. Mais aussi empoisonneurs nés. La nuit a basculé en un pacte scellé par un verre de pastis anisé. Élise avait les originaux, confession. Testament caché dans une villa à Aise. Ensemble.
Nous pourrions annuler la clause, rendant l'Empire à la poussière, ou le garder, en falsifiant une purification finale. Mais Bertrand avait fui Biarritz pour Nice, flairant l'affaire. Il nous a suivis jusqu'à la villa, perçant les grilles rouillées sous un ciel étoilé comme un dôme de la chapelle Sixtine. Élise, traîtresse, a-t-il hurlé, surgissant de l'ombre. Un couteau de cuisine à la main, vulgaire, indigne d'un Duval. Elle a ri encore. Mais j'ai vu la peur. J'ai attrapé un flacon sur l'étagère, notre vieux élixir de mort. Une essence de belladone distillée en 1940. Oncle. Arrêtez. Il a chargé. Et j'ai vaporisé, un nuage invisible. Inhalé en une bouffée rageuse. Il s'est effondré. Convulsions élégantes comme une danse de Martha Graham. Mourant sur le tapis persan avec un gargouillis d'opéra wagnérien. Élise m'a regardé. Approbatrice. Le sang lave le sang. Nous avons brûlé les documents dans la cheminée de marbre, libérant les flammes qui dansaient comme des esprits libérés. Duval était à moi. Pleinement, sans clause. Sans fantôme. Mais au lever du soleil, alors que la mer scintillait d'un bleu impitoyable, Élise a toussé. Un filet de sang à la lèvre. Le pastis. Tu as ajouté quelque chose. Oui. Une goutte de digital. Pour clore le cycle. Pureté. Grand-tante. Vous l'avez dit, un mythe. Elle est morte en souriant. Et j'ai enterré son corps dans le jardin d'Olivier. Anonyme comme une racine oubliée. De retour à Paris. L'Empire m'attendait. Reconstruit sur des tombes. Mais les nuits. L'odeur de jasmin me tente. Est-ce victoire ou damnation? Avec l'Empire reconquis. Paris m'a semblé un théâtre vide. Ces boulevards haussmanniens comme des artères pulsant d'un sang frelaté. Duval Parfum renaissait sous mon règne absolu, lancement fracassant à la Fashion Week. Où des mannequins filiformes vaporisaient, vengeance noire, sur des nuques laiteuses. Et des contrats juteux avec des maisons de couture italiennes. Les actionnaires. Ces hyènes repues. Applaudissaient mes génies lors des conseils. Ignorant les squelettes que j'avais enfouis sous les fondations de verre et d'acier rue Saint-Honoré. Mais la victoire avait un goût de cendre. Âcre comme un café cérébu à jeûne aux zincs du comptoir. Les cauchemars me visitaient, Isabelle me tendant une main ensanglantée depuis les eaux noires de la Seine. Étienne murmurant, tu es comme moi, depuis les ombres du Père-Lachaise. Élise riant dans le vent salé de la Riviera. Et Moreau, cet inspecteur tenace, n'avait pas lâché des convocations sporadiques au quai des Orfèvres, où il me bombardait de questions anodines, où étiez-vous le 15 avril? Ses yeux gris fouillant les miens comme un scalpel. Un matin de brume automnale, alors que les feuilles jaunies tourbillonnaient sur les Champs-Élysées comme des confettis funèbres. Une enveloppe est arrivée par coursier, pas de nom. Seulement un seau en cire, une rose épineuse. Identique à celle de mon père. Dedans. Une photo, moi. Vaporisant l'élixir sur Bertrand à Aise. Prise par une caméra de surveillance cachée. Et une note, le cycle n'est pas brisé. Rendez-vous au Pont des Arts. Minuit. Où le monde saura. Le Pont des Arts. Ce pont des cadenas d'amour brisés depuis l'interdiction de 2015. Pontait la Seine comme un ruban de fer forgé. À minuit. Sous une lune voilée par des nuages bas. J'y suis allé. Revolver en poche. Cœur battant au rythme des cloches de Saint-Germain-l'Auxerrois. L'attendait une silhouette encapuchonnée. Parfumant l'air d'une eau de Cologne bon marché, un homme. La quarantaine. Visage marqué par des cicatrices de brûlure. Madame Duval. Je m'appelle Victor Rossi. Fils du rival, que vous avez empoisonné en 2015. Mon sang s'est figé. Rossi. L'Italien mort au Ritz, pas un suicide. Mais une exécution commanditée par Étienne pour un brevet volé sur les essences synthétiques. J'avais endossé, pensant protéger notre union.
Victor a ri. Un son amer comme du vinaigre balsamique. Mon père n'était pas clean. Mais vous. Vous avez tout pris. Et maintenant. Vous dansez sur des tombes. Il avait les preuves. Copie des backups de Lucien. Acheté à un hacker albanais avant ma visite au Procope. Négociation dans le froid mordant. Il voulait 10 millions. Plus la formule de « vengeance noire ». Refus. Tuez-moi. Et ça sortira quand même. J'ai sorti le revolver. Mais il a levé la main. Attendez. Il y a plus. Isabelle. Elle n'est pas morte. Le monde a basculé. La balle, une feinte, cartouche à blanc. Trafiquée par son avocat. Elle vivait. Sous protection. Planifiant le contre-coup avec Victor. Fils caché d'un autre secret, Rossi était amant d'Élise. Et Victor. Demi-frère d'Isabelle via une liaison oubliée. Le twist m'a assommé. Ma vengeance n'était qu'un acte dans leur théâtre. Isabelle. Blessée mais vivante. Avait simulé la mort pour activer une sous-clause. Mort apparente libère l'héritage aux vengeurs. Elle revenait. Reine autoproclamée. Avec Victor comme consort. Rage et admiration se sont mêlées. Elle était plus Duval que moi. Serpent plus rusé. J'ai feint l'effondrement. Larmes chaudes sur mes joues. Laissez-moi la voir. Ils m'ont emmené dans un entrepôt désaffecté le long de la Seine. Près de Bercy. Où l'odeur de vintègre et de métal rouillé imprégnait l'air. Isabelle. Pansement au torse. S'est levée d'un lit de camp. Sœur. Tu as mordu à l'hameçon. Victor. À ses côtés. Un .38 à la main. La confrontation a été un opéra tragique. Accusations volent comme des notes dissonantes. Tu m'as volé Étienne. Tu m'as volé l'enfance. Isabelle a révélé le fin mot. La clause était bidon. Invention de notre père pour manipuler. Le vrai testament. Caché à la Bibliothèque nationale. Léguait tout à l'enfant du sang mêlé, Victor. Fruit d'Élise et Rossi. Nous n'étions que des pions. Dans la fureur. J'ai bondi sur Victor. Le désarmant d'un coup de talon, appris dans un cours d'autodéfense à l'école du Louvre. Lutte chaotique, coup, griffure. Le revolver glissant sur le béton humide. Isabelle a ramassé l'arme. La pointant sur moi. Finissons en. Mais Victor, blessé, a murmuré « Attends. Elle est ta sœur. » Hésitation fatale. J'ai attrapé un bidon d'essence, vestige d'un vieux feu d'artifice, et l'ai renversé, allumant une allumette de mon sac. Les flammes ont jailli. Un balai infernal léchant les murs tagués. Nous avons fui. Toussant. Isabelle traînant Victor. Dehors. Sur les quais. Sirène hurlant déjà, appel anonyme de ma part. L'entrepôt a brûlé comme un bûcher médiéval. Effaçant les preuves. Isabelle. Sauvée mais marquée. M'a regardé. Tu gagnes encore. Mais à quel prix? Prix, mon âme. Noircie comme la Seine polluée. Victor a survécu, boitant, et a fui en Italie, jurant vengeance. Isabelle, brisée, s'est retirée dans un couvent à Lourdes, murmurant des prières pour nos péchés. Moi, j'ai repris Duval. Mais les parfums sentaient désormais le soufre. Les mois suivants ont été une danse macabre sur les ruines fumantes de Bercy, où les pompiers avaient éteint le feu, mais pas les braises de mes doutes. Duval Parfum prospérait en surface. Vengeance noire cartonnait à Sephora. Exporté jusqu'à Tokyo. Où des geishas l'appliquaient comme un talisman contre les trahisons. Mais en coulisses, les ombres s'épaississaient. Moreau, promu capitaine, me convoquait irrégulièrement. Ces interrogatoires devenant des joutes verbales dignes d'un Molière moderne. Madame Duval. 3 incendies suspects. 4 morts suspectes. Et vous? Toujours au centre. Je riais.
feignant l'outrage. Capitaine. La vie est un parfum volatile. Mes ennemis s'évaporent. Mais intérieurement, la peur rongeait. Acide comme de l'acide citrique dans une formule ratée. Victor avait disparu. Mais ses traces numériques persistaient, posts anonymes sur des forums dark web. Liquant des bribes d'enregistrement, ma voix confessant à Élise. Le cliquetis du revolver sur Étienne. La presse, affamée, relançait le scandale, la veuve noire frappe encore. Libération titrait sur une dynastie maudite. Avec caricature me dépeignant en Lady Macbeth sniffant des flacons empoisonnés. Pour contrer, j'ai ourdi une contre-offensive olfactive, un nouveau lancement. Pardon éternel. Note de myrrhe et de vanille bourbon. Censé guérir les âmes blessées. Campagne publicitaire avec des acteurs repentis. Spot tourné aux Tuileries où des couples se réconciliaient sous une pluie de pétales. Succès retentissant, les ventes ont triplé. Et les psychologues parlaient de thérapie aromatique. Mais c'était un voile. Masquant ma quête, retrouver Victor. Clore le cercle. Un contact à Interpol, acheté cher. Via un ex de la DGSE buvant des pastis au bar Hemingway, m'a donné une piste, Victor Agène. Gérant un labo clandestin de contrefaçon. J'ai pris un vol pour l'Italie. Atterrissant sous un ciel de plomb chargé d'odeurs d'olive et de mer salée. Gênes. Port aux ruelles étroites comme des veines ouvertes. Grouillé de marins et de trafiquants. J'ai loué une Fiat cabossée. Filant vers un quartier ouvrier où les parfumeries bon marché sentaient le musc synthétique. Le labo était un hangar délabré près des docks. Air vrombissant de ventilateurs rouillés. À travers une vitre fêlée. Je l'ai vu, Victor. Penché sur un alambic. Mélangeant des huiles avec une précision chirurgicale. Son visage, couturé, trahissait l'épuisement. J'ai attendu la nuit. Entrant par une porte de service. Un masque à gaz sur le nez, précaution contre ses expériences. Victor, ai-je appelé doucement. Il s'est retourné. Un scalpel à la main. Yeux écarquillés. Claire. La diablesse en personne. Pas de peur. Juste une résignation lasse. Nous avons parlé des heures. Assis sur des caisses de verre brisées. L'odeur d'éthanol nous enveloppant comme un linceul. Il a confessé, mon père était un voleur. Comme Étienne. Mais Isabelle. Elle m'a aimé. Vraiment. Ton feu à Bercy l'a changé. Elle prie maintenant. Pour nous tous. Amour, dans notre lignée de serpents, j'ai sorti une fiole, non poison, mais un sérum de vérité. Dérivé de mes labs. Inoffensif mais libérateur. Bois. Et dis la vérité sur la clause. Il a avalé. Et les mots ont coulé, le codicille était faux. Forgé par Isabelle pour me tester. Le vrai secret? Notre père avait un autre enfant. Illégitime, Victor lui-même. Adopté par Rossi pour couvrir l'adultère. Je suis ton demi-frère. Claire. Duval pur sang. Le choc m'a cloué. Frère, la trahison ultime, père nous opposant dans un jeu de trônes olfactifs. Larmes. Rares comme une pluie d'été à Grasse. Ont coulé. Victor a tendu la main. Pardon? On détruit tout. Ou on reconstruit. J'ai hésité. Le revolver dans l'autre main. Détruire, un feu géant au lab Duval. Fin du cycle. Reconstruire, alliance. Un empire partagé. L'aube s'est levée sur le port. Cargo chargeant des conteneurs d'épices exotiques. J'ai choisi, reconstruire. Mais en sortant. Un appel, Moreau. Madame Duval. Votre sœur est morte. Suicide à Lourdes. Elle a laissé une lettre, Claire gagne. Mais le pardon est un poison lent. De retour à Paris. La nouvelle a éclaté comme une bulle de savon, Isabelle. Pendue dans sa cellule.
Un flacon de « pardon éternel » brisé à ses pieds. Suicide? Ou ma main invisible. Les journaux hurlaient au scandale final. Victor a rejoint l'entreprise incognito. Comme consultant. Ses formules italiennes boostant nos ventes. Mais les nuits. Je sens son regard, frère ou ennemi. La tension culminait lors d'un sommet à Cannes. Festival des vanités où yachts et jets privés exhalaient l'ego pur. J'y présentais Fraternité oubliée. Un parfum unisexe aux notes de safran et de sel marin. Victor à mes côtés. Sous un faux nom. Mais Moreau était là. En civil. Sirotant un rosé au Carlton. Claire. On sait pour Gênes. Et pour Victor. Confrontation sur la croisette. Vague léchant le sable blond comme une caresse traîtresse. C'est fini. Capitaine. Pas de preuve. Il a souri. Carnassier. La lettre d'Isabelle, elle accuse Victor d'avoir tué Étienne. Pour l'héritage. Piège. Victor avait confessé sous sérum. Et Moreau avait un mouchard, mon propre assistant. Soudoyé. Fuite chaotique, course le long de la plage. Sable collant aux escarpins. Victor haletant derrière. Claire. Tire-toi. Je couvre. Coup de feu, pas le mien. Moreau s'effondre. Touché à la jambe par Victor. Sirène. Hélico survolant la mer. Nous nous sommes séparés, lui vers un bateau loué. Moi vers l'aéroport. Libre. Mais traqué. J'ai atterri à Paris sous un ciel orageux. Duval était sien. Mais le prix? Mon frère en fuite. Un capitaine blessé jurant ma tête. Le pardon? Un mirage. Comme l'odeur d'une rose cueillie trop tôt. L'orage sur Paris a duré des jours. Un déluge biblique noyant les égouts sous la Bastille. Transformant les rues en fleuves de boue et de regrets. Duval Parfum vacillait. Annulation de contrat. Actionnaires fuyant comme des rats d'un Titanic olfactif. Presse déchaînée avec des unes hurlantes, l'empire des Duval s'effondre dans le sang. J'ai barricadé l'appartement rue de Birague. Fenêtres occultées par des rideaux de velours noir. Air saturé d'encens pour masquer l'odeur de peur qui collait à ma peau comme un musc rance. Victor m'appelait depuis un burner phone. Voix hachée par le bruit des vagues. Je suis en Sardaigne. Claire. Moreau vit. Mais il te traque. Rends-toi. Ou on finit tous au fond de la Seine. Rendre. Jamais. La clause. Ce fantôme tenace. Pulsait dans mon esprit, le sang lave le sang. Père avait raison. Seul un sacrifice final briserait le cycle. Mais lequel? Me suicider comme Isabelle. Laissant l'empire à des philanthropes? Ou traquer Victor? Ce frère imposteur. Et l'éliminer pour purger la lignée? Les nuits se muèrent en veille hallucinée. Où je composais des formules folles dans mon labo improvisé. Un poison gazeux. Diffusé par les bouches d'aération du métro. Invisible comme un baiser de Judas. Mais la conscience, cette traîtresse, murmurait. Et si Victor est pur? Si le pardon est la vraie clause? J'ai fouillé les archives familiales. Exhumé d'un coffre à la BN. Lettre d'Élise Appert. Confessant son adultère avec Rossi. Mais aussi son amour pour nous. Nièce ignorante. Protège-les du poison. Frère. La pureté est dans l'oubli. Oubli? Impossible. Moreau a frappé à ma porte un matin gris. Flanqué de 2 uniformes au visage de pierre. Claire Duval. Vous êtes en état d'arrestation pour complicité de meurtres multiples. Menottes froides sur mes poignets. Trajet chaotique vers la conciergerie. Où Marie-Antoinette avait attendu la lame. Cellule humide. Odeur de mousse et de désespoir. Écho de pas dans les couloirs voûtés. L'interrogatoire fut un ballet sadien, Moreau. Jambes bandées. Boitant comme un dandy estropié. Déroulant l'épreuve, enregistrement. Témoignage d'assistants vendus. Même un cheveu de Bertrand trouvé sur un drap à aise. Votre frère. Victor.
nous a tout balancé. Pour l'immunité. Trahison finale. Pire que celle d'Étienne. J'ai ri. Un son brisé comme du cristal lalique. Frère, un bâtard fabriqué pour me hanter. Le procès s'annonçait comme le clou du spectacle. Audience publique au tribunal de Paris. Médias du monde entier convergeant comme des vautours sur un festin. J'ai engagé les meilleurs avocats. Des requins en robe noire. Mais le verdict penchait vers la perpétuité, ou pire. Dans ce pays où la guillotine n'était que suspendue. Dans ma cellule. Je rêvais de la clause. Peut-être le sacrifice était-il la confession publique. Révélant tout pour racheter l'âme du Val. Jour J, salle bondée. Flash crépitant comme des éclairs. Juge aux perruques poudrés toisant depuis leur estrade. Moreau témoigne. Voix rauque, elle a tout orchestré. De Rossi à Isabelle. Puis, surprise, Victor entre. Escorté. Menotte au poignet. Je plaide coupable, déclare-t-il. C'était moi. Étienne tué pour venger père. Claire. Innocente. Mensonge noble, ou ultime twist pour me couler. Chaos, cri. Objections. Le président martelant son marteau comme un forgeron. Victor avoue tout, faux. Bien sûr. Mais avec des détails volés à mes confessions. La clause m'y obligeait, 100%. Les jurés. Ces bourgeois de banlieue. Hésitent, pitié pour le frère repenti. Doute sur mes crimes. Mon avocat contre-attaque, ligue d'un dossier sur Moreau. Corruption mineure avec un labo de Nanterre. Verdict, acquittement pour moi. Perpétuité pour Victor. La salle explose, hurrah des féministes. Huée des conservateurs. Justice patriarcale. VS, enfin. La loi. Dehors. Sous une pluie battante. La foule me hue ou acclame. Paris divisé comme en 1789. Libre. J'ai fui vers Grasse. Capitale des parfums. Où les champs de lavande ondulent comme une mer violette. Là. Dans une distillerie isolée. J'ai détruit les formules maudites. Vengeance noire, versée dans un feu purificateur. Flamme dansant au rythme d'un fado provençal. Victor pourri à Fresnes. Écrivant des lettres que je brûle sans lire. Isabelle. Son esprit hante les roses. Peut-être pardonné dans un au-delà olfactif. Ai-je gagné? L'Empire est vendu. Charité anonyme, clinique pour orphelins. Ironie du sort. Je vis recluse. Composant des essences anodines pour des bougies de yoga. La clause? Brisée. Ou éternelle. Les nuits. L'odeur de sang et de jasmin se mêle. Et je me demande, vengeance ou rédemption? La France. Indifférente. Continue ses valses. Et moi? Je danse seul. Un fantôme parfumé dans l'ombre.